Республики Бурятия, Бэлиг Сайхан, Китайская Народная Республика. Первую тройку. Победу одержал Лубсанцыренов Цырен Эндхаш. А на ковёр 4 повторно приглашаются Станислав Хабитуев, Бэлиг Сайхан. Бэлиг Сайхан! Хитад гүрэнэй уригжа байна. На первый ковёр приглашается Нарбасамбуев Баярто, Харашибирь, Гатапов Булат, Алханай. Приготовиться Бабадаржиев Баир, Чилутай, Юмсэндок Дугар, Китайская Народная Республика. Үгы, бэшээгүй. Олон гол гаталжа, поезддо һуужа, ерүүн даа, манда тайншан. До конца бараг болотор бай. Барилдаанай дүрбэдэхи талмай дээрэ манай айлшан Хитад гүрэнэй Сайхан Бэлиг уригжа байна. Ой, мэн буулгажа байна. Гурбадахи барилдаанай талмай дээрэ танай анхаралда Бродягин Александртай, урдаһаань Бороев Зоригто. Залуу 18 наһатай, Хуасай аймагай Догой нютагай барилдааша хүбүүн. Анхаралтайгаар харагты. Победу одержал Гатапов Булат, Алханай. На первый ковёр приглашается Бабадаржиев Баир, Чилутай, Юмсэндок Дугар, Китайская Народная Республика. Так. Победил Байжанимаев Арсалан, Будалан. Да, анхарагты, барилдаанай дүрбэдэхи талмай дээрэ шара бүһэтэй, хүхэ үмдэтэй барилдаашан, бэеэр бэшэ тамашаг Сайхан Бэлиг. Энэ Хитад гүрэнэй. Приглашается Жигжитов Солбондогой, Сүрэн Бэлиг, Китай. За, гоё даа, иихэдээ гурбадахи барилдаанай талмай дээрэ залуу 18 наһатай Догой нютагай Бороев Зоригто илажа гаража, финал гараа болоно. Альгаа ташая, Зоригто Бороев. Бродягин Александр гурбадахи үүрын түлөө мүнөө уригдахань. На ковре 4 более тёмным поясом Станислав Абитуев представляет команду Баргузинского района Республики Бурятия, мастер спорта России.